Don atum, pini kachethan pon abangke isi ningduk meme alam lo, alam abangke. Pi apot ma pulote iPhone ajoine pen apran hem isi alangtum charmutdet. Labangke nanglitum Facebook, Instagram, YouTube along ta penan theklonglo. Sitame laso video pi apotsi selamdun nangkok ma, ilitum Karbi pen kopi apotsi laso a-content, laso video pi apotsi selamdun nangkok ma pulote, neli lahai views aphan kali, sitame isi pi apot ma pulote ilitum ta isomar do di, isomar isu do, lapen purial do, itum ta donrap do. Lasi lahai kepachini aphan ilitum non ove kimi atum lahai kematha thekthe ajoine si labangke jati alam abang ave. Komane non abangke ilitum abangke bang akhei ta la-an kematha kelele dolang. Lasi ilitum abangke lahai a-video ketheklong pen ta ilitum abangke ining chibi nangji. Lasi lahai alam aputhaksi pini abangke chingki chethan ponpo. Lapen a-video abang chihek pensi thanji labangke. Lasi a-video abang tong pader nanglo tangte cheng nang dei. Kardom marli, neli men Nungti Kathar. Laso video aghotona konatlo pulote alam abangke, laso video aghotona abangke Maharashtra along lo. Haladak inut auto mane lason hedi, car hedi, taxi chovek chot. Laso asopo lo alam abangke, laso asopo mane iPhone kehang ajir dingpiklo alam abangke. Sitame haladak iPhone ketok, iPhone ponvet sitame iPhone ko-an iPhone a-model number abang de hala abang detail tokte alam abangke. Sitame iPhone pu alam si hadak abangke than chot news atum ta. Sitame laso apot abang hedi nephan monit atum nang disturb ro le phone si nangkor alam abangke dei don atum, alam bo inghong sen silent bikok ma. Alam abang hedi. Pi apot ma pulote haladak la car chovek chot, taxi chovek chot asopo si mane iPhone kehang. Anke iPhone ador ke non along ke kekom nai sitame la drok la 12 model pen pusitame, iPhone 12, iPhone 13 pusitame lahai along ta do ke do iPhone ador kom pen doji. Sitame ador kom name ilitum keduk det atum ke chonam un-e mati di. Komat lo mati 40, 45, 50, 60, 70 lakh above mati di. Anke la-an pulote ilitum keduk atum chonam un-e. Amat lasi laso aso anta apo pen apai bojai piklo, iPhone itum nangnampi un-e, nang charli le charli pame noi, pene pena Android a-phone le nam, nani 20-30 hajar a-phone nangnampipo. Pu alam si haladak latum bojai bomlo. Sitame un-e dolo aso abang iPhone si nangji pusi pu. Amat haladak isi athepai do alangtum area lo, alangtum a-area a-elaka along hadak isi athepai do bhari laso thepai hedi arlong side. Amat hadak damsi kachepathe aphansi damjuilo hadak. Amat ke haladak public atum theklonglo ayar lo amat amuk sopo amuk sopo apo atum aphan phone kurilo, thana phone kurilo. Ladak ke ghonta lo kebojai lok police atum lok kebojai si ghonta 3 lo. Sitame un-e detlo, last abangke apo abang ta budi julo koson mane sopo an chengdunji pusi bojai piklo iPhone nangnampi ampo nangvanpipo non nam nam mang ya nang ta un-e detlo laso abang mane nephan la-an pen ne nephan nai pachonghong nangnampi pidang dele nangtum non ne chepathe angdeng nangtum abangke ladak abangke nephan nai palui aphan lo tho mane nephan nai phethe rak lo tang ho lahai jo. Mane lason son belek belek alam dolo amat apo abang ta laso kache-endun santhor bo amat hala asopo ari pu ke-ot amat asopo abang si vung pon phit longke. Anke ho arum klochok lo amat ke la klochok pen hala apai abang ta budi jut aboji jut detlo koson lo. Ne sopo ta arlo hopu komne klochok lo, ne hem sor ta klochok lo, amat ke la asarpi abang ta amena masi haladak klodun rapchok lo. Anke ladak family abangke thomsi latum abangke thirumlo alam abangke. Lasi alam abangke ilitum halahai video ketheklong pen tame ilitum isomar atum tame di isomar isu atum tame lason kechoklem nangne, epo pen epai elam nangkethan pulote charju nangji, lapen anke kopiloma pulote isomar atum ta buji nangji, nepo ko-ansi tangka nanglongpi thek ma, nepai ko-ansi tangka nanglongpi thek ma, nangnampi unji ma, nangnampi un-e ma, lahai pen ke ilitum along kopilo, iPhone jongsi dolo pulote pirthe kemang choklapji ma, la kali mati. Mena choklem nangpo, mena charjak nangpo. Jongsi mena choklem theklo pulote epai epo kechohang pen lok ke ilitum koson mati di. Lasi jongsi choklem theklo pulote emena ajakong mesi choklem nangpo. Jongsi choklem thekthelang pulote kecharli angkor lang pulote labangke epo epai gari nangnampipedet tangho, nephan phone dami dami phone, iPhone nangnampipedet ho, lahai ke-demand pen abangke ilitum abangke pirthe rengdunde lapen chechardunde. Jongsi ne ta mane ne minta ta income ave, ne po ne pai ta income ave pulote, aso sa phone hedi, ador kom kam aphone pen ta ining chepachingsam nangpo, lahai pen tame ilitum kam suli un. Okor iPhone det si kam suli un ta kali. Lahai lo alam abangke, lasi komatne atum ta ilitum ke lason kematha dokok tahai, lasi lahai video abangke nanglitum aphan nangvanpilo, ilitum chethan chimum nang pusi pu. Lasi neli ahin pen abangke lahai lo, ne kethek-o, ne kebuji-o pu kali, sitame mo ilitum ta lason charlidundet nang aphansi lahai abangke ilitum kecharli angkor atum ke lason mathadet atum ta dokokji komatne atum ke, lasi lahai kemathathedetji aphansi neli ahin pen ta lahai video nanglitum aphan nangvanpilo. Labangke ilitum ining chibi nangji, ilitum la iPhone det le ilitum pirthe kesulidun kali. Kaprek kaprek aphone ador kom kam smartphone non along ke dopik mati di, nane 10000 ta aphone nangmesen san, 15000 aphone nangmesen san. Pudam-et pulote ne nanglitum aphan neli video kemonai cheng aphone ke nanglitum Poco pu aphone do, Poco C31. Oh, Poco C31, laso phone kan ma 8000 aphone pensi neli video dak keselam. Sitame non abangke neli kechepinta kali, ne mena pu studio ta ne non ke la YouTube payment pensi ne non abangke video ta cheselamlo. Lapen ako la YouTube payment pensi ne sop ta non la lahai chen la kopiloma pura light side studio, mic side lahai ne YouTube payment pensi lahai ta keselamlo. Lapen ne mena kulat chobidun apoisa pensi ne lahai ke-invest nangli. Pi apot ma pulote ne social media pen ke-invest apoisa si ne non ta asap sup ta ne gari EMI ta chipibomlo, gari ta ne chenamlo. Lapen gari asup sitame ne. Lasi phone ke nanglitum ador keso aphone pen le nanglitum video shoot vek nangji pu ta kali, lapen aphone ador keso aphone nam vek nangji pu kali. Ilitum jongsi social media along pen ta income dun nangji pulote ador keso phone phedet ta ilitum income dun me, lapen ako ilitum choipo iPhone chethap tan pen ta ilitum choipo mati di, itum akam pavang thekthe pulote ale avelo. Lasi epo epai gari nangnampipedet, gari kehang pen nangnampipedet pu ta ining chepoi akam ta ave, phone kehang pen nangnampipedet pu tame ilitum ining chepoi akam ta ave. Pi apot ma pulote ne po ne pai ko-ansi ke-income do ma hala matha thek nangji. Jongsi nanglongpi thekthedet te nanglongpi thekthedetlo sitame ining chepoi akam ta ave. Ne hala non nephi ketarlo hedi silver button hala ta ne hala sudhu ke ne ningkan hini aphrang ke ne, ningkan hini lo, laso apot nanglerok ta laso silver button lo. La ta hedi. Sitame laso silver button ta ne konoma non abangke 6 lakh complete elo alam abangke, 6 lakh complete elo la alam abangke. Anke hala isi a-channel abang hedi nephan non 2 lakhs, hala ta 2 lakhs le elo sitame neliphan la silver button ke-apply option abang nangpipedet alam abangke. Anke ne la non la pi apotsi silver button ke-apply option nangpipedet ma pulote labangke neli ta chinidetlo, labang YouTube team atumsi chinipo alam abangke. Lasi hala ta jongsi nanglelo pulote hala ta lason tarlongpo alam abangke. Sitame ne un-an ke bor-ipo. Jo lahai lo alam abangke, lasi ilitum tangka poisa abangke ilitum kopiloma kave atum pulote ilitum kopiloma han tame ilitum ingti chobok chom tame ilitum kecho ining chepachingsam thek nangji. Lapen ako phone tame second hand, second hand aphone kenam pen ta ilitum kave atum pulote ining chepachingsam thek nangji. Lahai lo alam abangke, lasi hala dak ta lahai kematha thekthe kelele pusi halaso oso ta pura api apo alangtum ekdom family si apran charmudetlo alam abangke lalo. Lasi non neli abangke la penang an aso sa YouTube pensi non abangke payment ta longbomlo. Lasi ilitum social media along ta ilitum jongsi klemdunji pulote klemdun pame nangji. Phone ador so vek nangji pu ta kali, lapen ko kalili kalanglang a-content matha pameme pen upload dun ta chokche alam abangke, matha pame pame pen nangji, bang aphan paroredet a-policy si lam ta than nangji, lapen bang aphan pu nangji alam abangke, ladak keningje ning ma ide ere pi ave ma ningje tap ningje pu ta chokche alam abangke, bang aphan sorsar tar sorsar pu ta chokche. Lasi alam abangke lam ke ilitum abangke kopiloma ede ke ere pi ave mati di. Lasi ili ede ere pi ave pura ningje tap ningje pu ta chokche, lasi matha pame pensi ningje nangji, lapen ako ilam abang muthoprot un-an ke bang aphan kesorsar sedet abangke ilitum abangke labangke bor-i nangpo, kesorsar sedet aphan abangke. Lasi ilitum la non laso video abangke trending pik ke lalo, alam abangke la iPhone ajoine pensi apran charmudetlo pura family si. Anke non abangke kopiloma abangke avedetlo, alangtum family si avedetlo alam abangke, lake asopo kechokche ajoine le mati di. Anke kosonsi iPhone kenam unpo, hala apo abang tangke taxi chovek chot, taxi jongsi kevek chot pulote, pine pu aso sa car chovek chot pulote, bhara ahut pen kelongle ta doji. Di, bhara relong tame, pine pine belek belek khorcha dolang, alang pacharli dolang, alangtum kecho kejun dolang, lapen nane current bill dolang, konane phone recharge dolang, pine pine family keso ke-un-e dolang, mena kecho kejun keso ke-un-e dolang. Lahai lo alam abang ke lasi thanlo te a video abang dingretpo lasi. Ne la-an kethan ajir padingdetlo, lasi kadokave atum ta ilitum lasi neli ahin pen ta choningrilo, la phone kehang tong ho, nane gari kehang tong ho, lahai abang ke charlidun nangne, don atum ram atum labang ke. Jongsi epo epei jongsi nanglongpi thek pulote labang ke nanglitum hang ta chok. Sitame nanglongpi thekthe pen jongsi hangret pulote lake koson mati di, kelong thekthe bostu jongsi hangret pulote konat pensi kepi thekpo. Lalo alam abang ke, lasi kave pulote alam abang ke ilitum chethan therak nangne, kave pulote ilitum seka isi tame ilitum kave pulote kavelo, alam abang seka isi ta long-ik-e. Alam abang ke lake emena kechomonai bostu kali, bang government atumsi tangka poisa keselam, lapen ko emena mata kam abang choklem nangji, jongsi choklemkle pulote kosonsi ke tangka poisa kelongpo mati di, alam abang ke lalo. Lasi emena kosonsi tangka poisa keri kesung ma, lason thotsi epo epei ta tangka poisa hi keri kesunglo. Lasi laso video komane atumsi asabak agyan nanglongdun pulote labang ke nanglitum la comment along nangtok-on tha, mesen comment nangtok-on tha. Pini abang ke la-an avelo, nanglitum aphan chingki chethan longpo lasi, dome thakme, kardom.